Hanjanglangso along ingdeng hini Karlitang Klengsarpo Terang pen Karlitang Baksa Timungpi Memorial Badminton Tournament 2021 angdung kiti kepadopon. Borjan constituency arlo Manthi Kithi mate Bormanthi along Sanskar Jagaran Yatra kapangchengpon. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Thangthang niphai 26 arni Hanjanglangso Sports Association Indoor Stadium along ingdeng hini Karlitang Klengsarpo Terang lapen Karlitang Baksa Timungpi Memorial Badminton Tournament 2021 angdung kiti kapathu kachepate padopon. Labangso badminton angdung kiti kapathu kachepate along aluhi aman pen 17 Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin si aluhi sarpo aman pen nangchetongdun. Lasonsi chopha pangjang aluhi aman pen nominated MAC Bapuram Kisko, KCS achunbang Rupsing Rongpi, KLA Hanjanglangso aro achunbang Sampri Kimi Phangcho, Asian Master Game along brown medalist Rajan Negro Rongpi, Hanjanglangso Press Club a President lapen sponsors family akehai Klengdun Terang lapen Sangpi Hanri Hansepi, Hanjanglangso Press Club adun maiphu akehai Jameson Teron, Arleng Day staff reporter Jewel Terang, Karbi Daily News apherangke Trishul Lekthe lapen akaprek kaprek kethe keding atum ta chetongdun. Angdung kiti along mama pu pen gym atumsi chepahaipon lapen 10,000 anong-e ta chepalongpon. Angdung kiti along kachepaledun thek apot Varun Terang lapen alok minso atum aphan ta tangka anong-e pibajirpon. Lasonsi kethom angdeng anong-e ke Harmon Teron pen Alon Timung atumsi chepalongpon. Lapen Jelita ahin pensi best player mate kapathu theknei anong-e ta chepalongpon. Karbi Daily News pherangke Jameson Teron pen Trishul Lekthe. Thangthang niphai 26 arni Borjan constituency arlo Manthi Kithe mate Bormanthi along Sanskar Jagaran Yatra mesen pen pangchengpon. Labangso ayatra ke Borjan Constituency Committee amaiphu akehai Sardili Terang, rap maiphu akehai Shankar Das, kongchunbang Anita Mech, rap kongchunbang Promita Devi, lapen klembangphu Sarsing Terang, lapen chesong kro atum pensi patipipon. Labangso Sanskar Jagaran Yatra ke Bormanthi ISGB Borsing Bey ahin pensi hiking methek ke-u pensi ingpupon. Labangso kangpupon ahut labangso ayatra akemang alo mate kepachethakpon alo ahethu heihui ta rat aphan ronpon. Labangso ayatra Borjan Constituency Committee amaiphu akehai Sardili Terang ahin pensi charipon lapen mesen pen pachunpon. Labangso ayatra akemang ke heme ritme alam rat aphan kethan kemun, thengpi thengphrang kapangjok, jutang jupat kapangcho, katiki kanghoi lapen jontu jonvar kapangreng lapen kosonsi araki ahormu pen kachepajokjima heihui heino puta akehai maiphu Sardili Terang ahin pensi nangpachinidun. Labangso ayatra ke Pragya Foundation atum ahin pensi sponsor pon mate padorpon. Thangthang niphai 26 arni pen mo Theropo niphai 4 an constituency an padoponji puta rat angno than pachinipon. Netum apherangke pen Jameson Teron pen Trishul Lekthe, Karbi Daily News. Borjan খণ্ডৰ মই শ্ৰী চাৰ্দিলি তেৰাং, সভাপতি আৰু জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আছে আমাৰ অনিতা বাইদেউ মেচ আৰু assistant general secretary আছে প্ৰমীলা দেৱী আৰু ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট আছে আমাৰ শংকৰ। আমাৰ জিলা সভাপতি, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলা সভাপতি ৰুবুল দিহিঙীয়া ছাৰক দুই এটা লৈ পিনি বিভিন্ন ছটা আমাৰ বিষয় লৈ পিনি আমি ৰাইজৰ ওচৰত যোৱাৰ এক পৰিকল্পনা লোৱা হৈছিলে। আমাৰ যি ঐতিহ্যমণ্ডিত আমাৰ যি স্থানসমূহ আছে, এই স্থানসমূহৰ সুৰক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আমি সজাগ হ'ব লাগে, পৰিৱেশ প্ৰদূষণৰ ক্ষেত্ৰত আমি সজাগ হ'ব লাগে, মাদক দ্ৰব্য নিবাৰণৰ ক্ষেত্ৰত। Niphai 26 porphai 11 ra minute 45 apor NPP atum amethang asaihem along pherangke amei kepha. Labangso amei along Rajen Timung, Welcome Teron lapen NPP klemrapet atum chetongdun. Arlo asong atum chelangpet pen lamdon kachetokji pu aputhak 25 Thangthang arni Union Home Minister Amit Shah kevang ahut chetoktedet lapen Assam Government atum jasemet Doctor Himanta Karbi Anglong aphan amethang apo along-e pu kamatha pen kalili kalanglang inghoi tabaret pusi Welcome Teron pen ningjepon. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Is it possible? আমাৰ thousand thousand শিক্ষিত ডেকা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ইয়াত নিবনুৱা হৈ আছে। এইফালে সি ডেভেলপমেণ্ট লাগে, ডেভেলপমেণ্ট লাগে, ডেভেলপমেণ্ট, ডেভেলপমেণ্ট মানে বিকাশ, বিকাশ, বিকাশ চলি থাকিলে হ'ব নেকি? খালী পেটত আপুনি ডেভেলপমেণ্ট কেইটা মিনিং Niphai 26 arni kangsam porphai 4 malom KLNLF amaiphu P Dili ahem along arlo asong chelangpet pen pherangke amei kepadopon. Labangso amei kepadopon lake kedamtang 25 Thangthang 21 arni lamdon kachetoktedet aputhaksi padopon. Asongtin amaiphu pen kaningjepon atengke lamdon kachetoktedet alamthe lake isi hini kechokche ajoine kachepakingji aphansi sangkok lapen kachetokji abangke chetokvekji pusi ningjepon. Kechunjedetji kali, kechunji atovarsi dambom. Lapuson ahut inut banghini mate hangphang asong lapen political party anparta kacharli asong atumsi Facebook along, WhatsApp along meme henono alam paklangkledetji aphansi choningri padopon. Kali pulote lamdon along kasisak dokok tahai puta ningjepon. Article 244A sitame jokponpo puta thanpon. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Sorkar nathu pen asap technical problem pen jok chetok longre pusi adin tarik abangke paphi nangkoklo. Pusi lake chetok longvekji pen chunvekji nelitum ning chethe do. Lapen laso along nelitum social media along theklonglo, kaprek kaprek asong atum, mane political asong atum, social organization atum, lapuson comment patang tenu aphan nangkepudun, nangtum jongsi Article 244A si chetokte ba nangpipe putangte nangtum chetokri vangji noi, lapuson alam do. Along kacharibom CEM punon, alangli kaprek kaprek atovar pen nangkerapdun do. Pusi ning chethe parpiklo, alangtum ta pu nang-odun prup abang nangvidundelo pusi nelitum ning chethe do. Pusi non tame alangtum nang-odunde, pusi lake chunvekji pusi nelitum songphli tame ning kachethe do. Si nelitum kachiningri abang lahelo je labangso alam abang pen ale kachiningri-edetji aphansi nelitum chiningrilo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.